Bellantuono. Võitsid eilse lühitantsu. Nii, väga ilus sooritus. Johanna Allik, pool Bellantuono. Noormehel tuli kostüümiga üles traks lahti. Natuke see üldmuljet. Momentid olid väga hästi sooritatud ja ma arvan, et punktid tulevad siit väga head. Nad on saanud varem vabakava eest 62,10 punkti Santa Claus kapil sellel hooajal.
Johanna Allik, pool Bellantuono, kogusid vabatantsu eest 62,08 punkti. 62,08? 107,56 punkti ja lähevad esimesele kohale. Praktiliselt sama, mis nad kogusid viimasel võistlusel. Nii et ma arvan, et nad on endaga rahul. Võistlust jätkavad jäätantsijad seniorite klassis. Jääle palume vabatantsu esitamiseks Hanna-Maria Tammo ja Keido Kapp klubi jääk.